أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Watukufu, ngamdjo unisamihi mana risa renge lera ya kamili, na pvo ngamdjuwa ukana owandru wadjihundrao Farantsa, ye minuit isa ipvuza dakika 10 iho Farantsa, ye minuit ipvuza dakika 10. Sisi hunu riliyo yapvo ye 1 heure du matin ipvuza dakika 10. Yapvo ili ritsidjo renga wakati mwindji, yapvo tsamba ngaridjo urenga lera ndzima, eka ngarendjezao, ngaridjo ufanya 30 minutes basi. Yapvo ngamdjo unisamihi ili ze 30 minutes zabaki zinu, nipveze nindjiye oharimwa ze ndrongoo haraka. Ngasina ndrongoo ndraru na ngamdjo kana owasaya, wasa walala, owasaya wafikiri, karina ufanye darasa leo, hauka owakati upviri mwindji, sha insha Allahu taala ngwadjo do hudja wangaliya e darasa pvo tasi, au maudu pvo mtsana ngwadjo hudja wangaliya e darasa, si rilo pvanu ngaridjo wangaliya, owadjo hudja après ngwadjo wangaliya maudu. Ngasina ndrongoo ndraru owakati unu randzo rizeleze. Ye pvo ya mwando nde aya ilo harimwa Yasini, وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى. Nde aya iyo. Ye pvo ya pvili nde kafiri mdzima ya ulwa yani mtrume. Zabari hindri ni mtrume, hukana muhata yadje yafe, hauwa kafiri mdzima basi. Iyo nde pvo ya pvili. Ye pvo ya raru, ngamdjo djusa ye miwani, nikaze, eka tsidjo harimwa ye pvo ya raru, yambwao releze bo fundi, yapvo eka sa tsikaze miwani, yambwao inu hambwa flou, eka tsikaze miwani, iyo nde pvo ya raru, ngamdjo unisamihi ndjuse miwani, eka tsidja harimwa ye pvo ya raru, nikaze ye miwani, oharimwa ye pvo ya raru. Watukufu, ngamdjo unisamihi ili nindjiye oharimwa ze habari zahatru, owakati nda unu ze pvo zinu, harimwa dakika ntsashi. Ngamtrende nandise ye kafiri ya ulwa yani mtrume Muhammad. Ngenidje pvo yahe ye aya, وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى. Ngamdjoka suratu Yasini, inu sura ya baraka halisi. Inu sura ikudja na mariziki mendji. Inu sura ikudja na neema zindji. Inu sura ikudja na bahati zindji. Nyontsi piya ngamdjuwa. Ntsina kahweleza suratu Yasini piya. Nde aya, وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى. Pourquoi cette verset bo fundi? Ngaridjo udjuwe point iyo, iyo nde point numéro 2. Ngamwandiso ye point numéro 1, mratsu amba fundi ngo répéter, ngamdjo harimwa ye point numéro 1. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam. Haina mndru yapvo na mswali yambe sallallahu alayhi wa sallam. Zabari ndrini, hauka leo nde masiku yahe djumwa. Na haina usiku waswaliya mtrume, mtrume hambiwa ni malaika, uka fulani hauswaliya. Pvahe Mnyezi Mungu hahulipvi ndjema 10. Haina yaswaliya mtrume nkado ndzima, Mnyezi Mungu nguhuswaliyo 10 fois. Yaani nguhuniko neema na baraka 10 fois. Ye malaika spécial ngwambiyao mtrume ho kaburini yaliyo kana fulani hauswaliya. Badi ye masiku yahe djumwa. La nuit du vendredi, ndapvaha djumwa. No mtsana wahe djumwa hata mpaka ndopvo maharibi. Rangu ndapvaha, rangu ndopvo maharibi, ye jeudi pvo maharibi isa indjiya, nde masiku yanu, hata jusqu'à demain vendredi pvo maharibi. Haina yaswaliya mtrume Muhammad. Ye masiku yahe vendredi. No mtsana wahe vendredi hata pvo djioni, Mtrume Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, ye ubuliwa. Haishiya eya mswali. Allah, Allah, Allah. Ewa, mtrume ye ubuliwa ho mahala yaliyo, haishiya ye sauti yahe mndru ya mswali. اللهم صل وسلم عليه. Mtrume ngubuliwa haishiya. Wo mtru ngoishiyo sauti yo wo fulani nde uhuswaliya. Allahu Akbar. Ngoishiyo sauti yo wo mbaba fulani nde uhuswaliya. Ngoishiyo sauti yo wo mdzadze fulani nde uhuswaliya. Ngoishiyo sauti yo wo nde mwanamshe fulani nde uhuswaliya. Mtrume nguishiyo ila sauti apvasa haizoweya. Montsi huswaliya mtrume, uhundru adjiri, uhundru tukufu, uhundru baraka, uhundru neema. Tsi bali, mtrume asa hazoweya ila sauti yaho, pvo mswaliyao, yaishiye sauti yaho. Yapvo ntsu ya kiyama eka hwende, pvo bangweni kiyama. Ngowandzo ye shifaha ya mtrume. Mtrume yahunose ye madji. Je, pvoko ngapvo isima sha madji pvo bangweni kiyama? Sho hambwa الحوض المورود. Isima sha madji. Ye madji yawo mtrume hamba edjo nwa ye madji yawo. Kana uswani nyora hata mpaka yadja rohe pvo bangweni kiyama. Ewa. Ya Rabbi. Mtrume ngutso koni kwandro hahe madji yawo wanwe. Allahumma salli, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu djaaliya, riko harumwa ko handza mtrume, ridje rinikwe madji ya urinwe. Pvo bangweni kiyama ushiya wale djuwa. Très chaud, djuwa kali na fidjo pvo bangweni kiyama. Basi pvo bangweni kiyama yapvo le djuwa ne fidjo. Subhanallah. Ngapvo isima sha madji isho hambwa hawdul mawrud. Ye madji yawo, yo udjiba raha na ndjizi, yazamba Mtrume, alayhi swalatu wassalam. أحلى من العسل. Yo na tamu raha na miel. أبيض من اللبن. Yo meu raha na dziwa. Meu blanc raha na lait. Ah, ye madji yawo mendji. Ye zikombe zilo yapvo ina, nde ze vera za unwe madji. Zo zindji raha ne ze nyora zilo mwe o mbinguni. Ndo bangweni kiyama, ze vera za hunwe madji zilo yapvo, zo nyengi plus ya heze étoiles zilo mbinguni. Mtrume ngudjo kambilwa ni uso wa ndro hahe, bangweni kiyama. Heyini udjo unwe madji yawo. Kana uona tabu bangweni kiyama. Bofu, na wake djuwa hata. Yetsoka hamba la nge harimwa climatiseur ha halala ziwa. Kana uona hata djuwa bangweni kiyama. Le djuwa udungo isha liwala bangweni kiyama, tsabu le djuwa bangweni. Ye kana uliona. Wandru waswa ni nyora hata bangweni kiyama. Ye katsuona hata nyora. Atsohima nge alezi nge, harimwa ze planète zahe. Wandru kwashangaya. Ye wola rende, wola hanuswe madji ni Mtrume. Halafu yapvo, basi, katsuona nyora wala djuwa katsina haja nilo. Nge harimwa lezi. Allahu Akbar. Ha, ye wala warende dje wala watsu tabihane le djuwa bangweni kiyama wanu, la dzuba hata karibu na shahitso. Wala wanuswe madji ni Mtrume Muhammad. اللهم صل وسلم. Hayizo, Mtrume swalla sallam hamba ukana. فمن شربها. Edjo nwa ye madji yawo pvo bangweni kiyama. لا يظمأ بعدها أبدا. Kana uswa ni nyora hata yadje yarohendza he mbepvoni. Allah. لا يظمأ بعدها أبدا. لا يظمأ بعدها أبدا. Kana usihwa ni nyora hata yadje yafe. Hata yadje yafe. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hata yadje ndje mbepvoni. Yafe, tsudo ka ngufo. Akhira iho mndru kana kahufa tsena. Kana uswa ni nyora hata yadje ndje mbepvoni. Bofu, hwenda yapvimiwa ze mbi zahahe, yapvimiwa ze ndjema zahahe, hwenda yajudjewa, hwenda harimwa swirati, hwenda yanikwe livre. Izo ngutsopvira hama mndru yani ulo harimwa climatiseur na planète, hama mndru harimwa gari wa planète. Imo? Na mwende mwapvimiwa inga lezi. Iwe katsona le djuwa, katsona le djoto, katsona inga lezi. Hasano siwe madji yawo. اللهم صل وسلم عليه. Mwenyezi Mungu nadjaaliye, riko harimwa wadjo ka unosiwe madji yawo, ni Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukawo, Mwenyezi Mungu nadjaaliye riko harimwa wadjo unwe madji na rabe amina. اللهم اسقنا, Mwenyezi Mungu rinose, بيده الشريفة, harimwa mhono wa Mtrume mtukufu, شربة, madji ikawo, لا نظمأ بعدها أبدا, karina uswa ni nyora baanda yapvo tsena, hata ridje rirandje mbepvoni, mndru kana uswa ni nyora, rinike bahati, ya hodjo ka unoswe madji yawo ni Mtrume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Iyo nde mana namba ukana, ili nindjiyo harimwa epvuo ya mwando yinu ya pvasa yinu, tsidjwandza haina mndru yaswaliye Mtrume apvaha plus. Mndru yake swiri ka huswaliya Mtrume zaidi ya 100 fois, harimwa ulime, harimwa commentaire, hata commentaire izo ngazandzihwao. Bofu, haina wandzihao izo ngaza enregistrewao. Eka hwandziha ndjema, eka hwandziha mbi, izo piya ngazandzihwao ne malaika. Izo piya ngizo enregistrement, eka hwamba mbi, eka hwamba ndjema, izo piya ngizo enregistrement, mwanadamu, haina yambao, haina yafanyao, piya izo ngazandzihwao. Nde mana namba ukana haina mndru naswaliye Mtrume, اللهم صل وسلم عليه، اللهم صل وسلم عليه. صلى الله عليه وسلم، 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 صلى الله عليه وسلم. Ili nindjiyo harimwa epvuo ba ze minutes ngazendao bo fundi pveza, ba hwamba ngo contrôler ze minutes, ngam contrôler ze minutes, déjà ngasina minuit, iho Farantsa, apvo ngodjoka, emasiku yadja wasa ngwandzo walale ngasi en retard. Ye pvuo ya mwando, basi Mtrume alayhi salatu wassalam. Hokana muhahe, hata yadje yafe, kadja paro uwa kafiri, itso tsi mdzima basi. Kafiri mdzima basi. Na apvo ngodjuo, Mtrume hamba ukana, إن من شرار الخلق من قتل نبيا أو قتله نبي. Harimwa eziumbe ziyi duniani, wandru walaaniwa, maudits dans ce bas monde, haina mndru yauwa mtrume wa Mungu, Au ya ulwa yani mtrume. Uwo ndo harimwa eziumbe za pewu duniani pvanu. Subhanallah. Mtru aulwa yani mtrume, apvo ngwanisweka mndru wo mndru mwiswafi. Hau mndru yauwa mtrume, ha, wo mndru mwiswafi. Mndru yatowa roho ya mtrume. Eyauwa mtrume Yahya. Eyauwa mtrume Zakaria. Eyauwa mtrume fulani. Eyauwa nabii fulani. Bufu. Emitrume wono baya duniani pvanu. Bufu. Pvanu sisi ngasi duniani pvanu karitsona hata mabaya. Bufu. Emitrume wono makafa. Wadeziwa, udeziwa fitse kandru wadeziwa duniani pvanu. Emitrume wono makafa. Bufu. Ngapvo nabii zaka udzihwa na mo. Na mo. Ngapvo Nabillahi Huzqiyal, Nabillahi Urmiya, ngapvo watsorengwa, izo nabii za Mungu, wakaudja wapvehwa ni Mungu, watsungulwa ni Mungu, watsorengwa watrilwa mndro na modja. Mndro utsovuziwa, watrilwa pvala wapvisiwa na mndro basi. Subhanallah al-azim. Wasubiriya. Ngapvo manabii, wao watsodzihwa na mo. Watsodzibwa makaburi, wakautowa darasa wamba ngapvo adhabu za kaburini, ngapvo na ndjema za kaburini, edjo ra Mungu, basi makafiri watsorenga ze kaumu zahawo, wabuwa, watsoenda watsimbi makaburi, wende wawarenge wamba ena mwenzanyu mawone ze ladha za kaburini, mwamba izo kweli. Wawarenge, wawatsimbiya makaburi, wawadzihi na mo. Imagine mndru alo umo na mo yatsuhufa, watsimbwa kaburi yadzihwa yafinihwa na mo. Izo nabii za Mungu. Ha, nabii za Mwenyezi Mungu. Watsoka udo ulwa yadjao, yaktuluna al-anbiya. Nabii zo, hauka nabii, izo zindji za ulwaya, yaktulu, Mwenyezi Mungu habari mwa Kur'an, wa ulwaya wendji ze nabii. Ndo tsorengwa wa ulwaya basi, wadzihwa na mo, wasa watrilwa mndro, makafa. Mtrume Zakaria, uwo hapasulwa mbili mbili. Imagine. Wawono mabaya, sisi rilo duniani pvanu. Mwanadamu, mafitsi dunia inu. Eka ndo wadeziwa, eka ndo wono problème, ndo wono, ni mafitsi. Si karitsuona mabaya duniani pvanu. Zinu wana ndrongo watiti duniani pvanu, bo watukufu. Eka mabaya ye mitrume ne ze nabii wahono makafa duniani pvanu. Subhanallah al-azim. La hawla wala quwwata illa billah. Haizo ili rendelei. Basi Mtrume alayhi salatu wassalam. Harimwa, imagine, hana djatimizila nakandza nifumbuwe. Mtrume Zakaria, uwo hapasulwa mbili mbili, ani akatwa djao. Minshar, odjua minshar. Msimanyo, shingazidja swamba msimanyo. Shindzuwani, shimaore, shimwali, nisifikiri minshar. Mana shiarabu minshar. Tsisi djuwa rutsola gwajeje shindzuwani fete au shimaore, au shimwali be, nisifikiri nde iyo minshar, al minshar. Iyo msimanyo, ile mtru aunguwawo miri. Mtrume Zakaria hatsokazwa msimanyo. Msimanyo pvanu djao. Upasulwa djao, ye mbidi inu idja djao, ye mbidi inu idja djao. Wo mtrume wa kamili, imagine. Ukadja uwa mndru yahafa. Ukadja renda mndru nayi. Itsuka ndru basi watso mnyenga basi. Mtrume Zakaria. Ndo tsuka ambe za Mungu, ambe za mtrume, ndo kwatsudjibwa naye, kwatsi radhi nizo yambao, basi, watso mpaswa djao, basi, hatso pasulwa mbili mbili. Imagine. Wandru waona mabaya na makafa. La ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imagine Sumayya, mdzadze wa Ammar, uwo hatsotilwa shuma, harimwa ewazi na wakana grossesse. Imagine. Mwanamshe, mndru mdzadze, yatsuwa mndru, yatsurenda mndru nayi. Sha ndo tsuka haamini Mwenyezi Mungu na mtrume. Yambilwa ukaya rantsi usilamu. Yambe ndja rantsi usilamu. Yambe ya kufuru Mungu. Yambe ntsu kufuru. Warengwa shuma. Ya tiyo. Yatilwa harimwa ewazi yo usoni. Ye tiyo ila ipasuwe hombani. Yiuwe mdzadze ula ne mna mwana ulo hombani. Imagine makafa tsayo. Na imagine mabaya tsayo wakauyaona. Zinira. Wo mwanamshe wakati wahe maswahaba wa mtrume. Mwanamshe. Uwo harimwa eziungo zahe mapasi ya mndru. Wo mndru mdzadze, aulambwa Zinira. Wo swahaba wa mtrume, aulambwa Zinira. Le dzina ilo, Zinira. Mtrumama. Swahaba wa mtrume, aulambwa Zinira. Hatsorengwa bure bure pvo ya amini Mungu na mtrume, harendwa wakufuru na mawondo, pasi la mndro, fera, hadokaziwa djao, harimwa lebele djao, ye pasiwa lebele. Ye pasiwa shefuba. Hasubiria. Ye pasiwa ye mindu. Hasubiria. Ye pasiwa ye ledingo. Hasubiria. Makafa mabaya madziro. Wayawono. Subhanallah al-azim. Haizo, Mtrume sallallahu alaihi wasallam oharimwa uhayati wahahe pia. Ze tabu yaonesiwa pia. Yafuliwa bwe. Yapasulwa she hitswa. Sha kadjaparo uwa kafiri itsotsi mdzima basi. Ze barindi ni nde kafiri we. Eye uparwa ndopvi bo fundi. Apvo ngodjo kawili mtsi kafiri djangu. Uka mtrume hayenshi ye na Abu Jahali. Kadja paro uwa mndru itso tsi ndele kafiri linu. Ngodjo kapvo kweli ni kafiri la tuma mpaka. Mtrume hawono Abu Jahali, hayenshi na Abu Lahabi, hayenshi ne makafiri wao pia. Mtrume hende harimwa ze nkodo za Badru, sha mtrume kadja paro uwa kafiri. Ye henda, hahimiliye Waislamu, wawaniliye dini, hawatiya kurwaji, sha mtrume ho uwa mndru kafiri djau, kadja paro. Itso tsi nde kafiri mdzima woyi. Ewa ida mwedje, woyi hatsongeza aya zilo harimwa suratu Yasini zidzubu, ndaye na kafiri wasa tsena ndo Al-As ibn Wa'il. Le kafiri laulwa yani mtrume ye hambwa Ubayyu ibn Khalaf. Na mwa enregistré ndo ze kalima zinu. Ili ndjodjo harimwa epvo yahe aya وجاء من أقصى المدينة. Ngamwandzo hena mndru yandziye le dzina ilo harimwa e commentaire ya enregistré ndo. Ndele kafiri dzima. Aulwa yani mtrume auwa kafiri lelo. Euhirwa Ubayyu ibn Khalaf. Ngapvo swahaba wa mtrume wambwa Ubayyu ibn Ka'b, wo swahaba wa mtrume, akausoma Qur'ani ndro, Ubayyu ibn Ka'b. Sha ngapvo kafiri dziro, liko uparwa Ubayyu ibn Khalaf. Woyi nde kafiri yaulwa ni mtrume basi. Zabari ndrini bo fundi, mdru samina ngale walo YouTube kabla ngwawonao ndro, naam. Mashallah, ngwawonao sebo. Sheleze minuti, tsidjohisa. Bo wakati usa ngwendao, tsibakisha dakika ntsashi. Woyi kafiri woyi. Bo fundi ngasi masihu wako, mdjo ka ngasi masihu, mdjo unisamihiri, timizi mbapvi ze minuti nge ridjo uziya. Timizi ne pvwe. Woyi Ubayy ibn Khalaf. Ihara ndedje Ubayy ibn Khalaf. Woyi nde mna haramu. Handani. Yetsolipva wandru mapesa, wende wado sijini mtrume, weta mtrume mare wo uso. Ewa, Ubayy ibn Khalaf. Mtrume asubiri yanizo. Sha eza tsongeza inde, tsama mndjo. Ubayy ibn Khalaf, linu djingubi, yetsolipva wandru mapesa. Ile ka huono mtrume, utsomtriya mare wo uso. Ngopvirano na mtrume, uhanguwe mare na mahanguzi, ani tu craches sur le visage du prophète. Basi, pvahe ya ulipve mapesa. Ndrongo iyo, yo humdjipviya roho hahe. Subhanallah. Yo humdjipviya. Eka utsoamba huono mtrume humtriya mare wo uso, au hanguwa mahanguzi humtriya, yadje unike mapesa. Yahulipve no utsodo sijini mtrume. Yahulipve no utsodeya mtrume. Utsorenda mtrume tsi hindru basi. Le djindru linu. Yadamba Ubayy ibn Khalaf. Ubayy ibn Khalaf. Woyi nde yadungana na wala kafiri wambwa Al-As ibn Wa'il. Wadjo ha mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yamba ukana. Hende hawono mndru yahafa. Ye mtrume hamuwa sanga, tsama mndjo. E hamuwa wakati hindri, tsama mndjo. Eza djiri ndri yakahulwa ni mtrume, ihora handjadja, tsama mndjo bo watukufu. Na mwishiye ndo zikhabari. Tsama mndjo. Woyi ndo la kafiri, ka uhadungana na Al-As ibn Wa'il. Wende wawono kaburi la mndru yahafa. Cimetière. Mndru yahafa yalona des années, des années. Wende watsimbile kaburi, warenge ziba zahe maiti. Ya Allah. Nde ziba. Miba. Les os ya mndru yahafa yalona 10 ans, 20 ans iho. Wodjo mndru yahafa ye ziba ziwolo. Wende wadjuse ziba yezo. Nde ziba. Wadja wahimiliya mtrume. Na mtrume ngo msirini ngutowo darasa. Mtrume nguelezo eza Mungu, Mwenyezi Mungu ambadja, mtrume ambadja, idini yambadja. Odo abale ziba za mfu yahafa zila. Wadja wazizingaradja. Ngwadingo zipvurisa na uzitsambaza dja, dja, dja. Fanja. Watsingo zingaradja wezitsambaza, tsambaza, tsambaza dja. Wezitsambaza dja, na uzitsambaza dja. Wazipvurisa, zipvurisa, zipvurisa, wazitsambaza. Wola hambiya mtrume uka ya Muhammad, من يحيي العظام وهي رميم؟ Yingi harimwa suratu Yasin. من يحيي العظام وهي رميم؟ Ewe yundopvi ye Mungu wahaho wa ndrabo uwo bo Muhammad, yahwambiya ze ndrabo wadja wakantsi utsungwambiya wandru batani. Walatsiza wandru ze kaseti ne ushi wahaho. Udjo kautriya roho ye ziba zinu zawola. Ekutsona ko ziwolo. Ngale. Woyi mndru yahafa yalona 10 ans na 50. Ngale, ngale ziba zina, zinu ziwolo. Ngwambiyo mtrume. Ili mtrume yambiye Mungu. Ah, ngutoreyo Mungu. Ufu, Ngutoreyo Mungu dayi na Al-As ibn Wail, Ubay ibn Khalaf. Ngutoreyo Mungu. Ha,